Hi friends, ang puila lamsogo ani YouTube channel o. Norok uanjak khna no bahai phatsa khe ano bolong rogo nugui nai, bolong rogo tamo khai tong. Ang nokno phunuknai ang tini bolongo tamo khai. Ang norokno ang aro amtwi jaga thana nai hwnwi saya. Ang direct nokno ang tamo khai ang nokno phunuknai. Norok nai tongdi mwkhang bura khainai haino hai tei waisa nukjak phaikhe nok bwskango. Tabuk thangwi tongo. Bolong bolong tamo khaina nai nok nang tabuk saya. Norok ang tamo khai nugano. Bolongo hwnkhe naisik ma himo wasima rok takha khe ses. Tini tei waisa haino hai mwkhang bura khainai nokni bwskango ma nukjak phaio kha. Bolong bolongo norok nai tongdi mokol kotor kotor khe nokno naisigwi tongo ang. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Finally tabuk je jaga thana hwnma jaga o phai sokpaitwi sokpaitwi tei kisisa tei 10 kadam hwnkhe no malai sinai. Norok nai tongdi, मैं अभी जंगल में, bolong में क्या करने के लिए आया है, तुम लोगों को दिखाऊंगा। तुम लोग भी देखना, मैं क्या कर रहा है जंगल मंगल में। Tei kaisa ang norokno tabukno o kok sanai. Ang challenge video rok khainani hwnwi ang uansugwi tongo ani vlog o. Norok challenge video rok jodi no norok comment box o khaidi, norok chajak kha hwnkhe ang challenge video khai phunuknai norokno. Bumtwino twinai challenge video khainai norok ano comment box o SMS khai sadi, bumtwi challenge video khaikha hwnkhe cha. Hai khe norok bumtwi khe khaikha hwnkhe norok chajak, norok ano sadi comment khainai, norokno ang phunuknai. So finally hingkha khe ang tabuk je ang asta phainai hwnma jaga o tabuk le phaini sokpai gra kha, norokno ang phunuknai. Tei kisisa naisingwi tongdi jora. Nugui mankha na norok eko hakor chokjak, ha kwchak kwchak nukha khe no tamo wngkha na, tamo choknani phaikhe na gudalok twijak nukha hwnkhe no. Haiya da, naidi naidi norokno phunuknai eko. Leng suka tabuk, ani first time abo na gonga chogwi tongo. Norok ang gonga bwswk twi man tini ang phunuknai. Ang gra kuna ko, kisa ha salai tongnai tini ang. Renai, bwswk. Norok nai tongnai, norok ang bwswk twi man kha ang tini phunuknai. Nahagani ko, ang chokmani. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Kuphur rok kaham ano wngkhe, hai phano chongna rwngya ba, tini se puila hwnkhe ba wngbai khe ta, lan san, amo tai kun sai mansi haja. Bolong mali tam jon hai mwkhang rok thudai tong phai haino. Haino jungle mongol, bung se jungle mongol hwnkhe bang sinai mili. Nai nai gadi. Tini khamo sa sinai di ta. Khwtwi ta chorai do norok. Ang bok sakang khe norok manjaknai hai se majra. मैं यहाँ पे फिर से गिर गया था। गोदाल ही, गोदाल बहुत भारी है, बहुत ज़्यादा, yakung पे फिसल गया है, इसलिए मैं गिर गया था। मैं क्या करूँ, गिर गया तो गिर गया। So finally tabuk le pura ekdom hakor bisingni, ekdom bisingni bisingni pura kariwi nai nari pura naithok khe man phaikha tale. Amo le norok phano ma nangjak khana mo nani. Tabuk ang headshot ma rwkha khe ses. So tabuk norok nai tongdi amo bwswk jora tei kaham ma. Norokno ang phunuknai, hwnwi kwchwng naithokma. Je chanai muchungnai ano comment khai sadi. Direct nogo phaino rir phainai. So ang tabuk nokno khugui phunuk tongo. Je o hano ang tabuk norwi bwswk jora tei gonga tha chwng tong nokno ang phunukgano. Nai tongdi. Naidi, amo pura ekdom naithok suka, ang khe khwtwi se chorai tong sio. Tabuk thangkhe nogo ekdom kutung kutung khwtwi chorai tongkha, tang khinai si. Tang tongkha nwng. Gonga chomong chomong khina muchungmani ma rw sukha ekdom. Ma bok sasuka. Bolongo se ma khigranai. Bui kwrwi sini. Ma khapung thangna. Supragani khigrana do. Khigrana do. Tana jo. Ang khigrana do tong khuni. रुको जरा, सबर करो। Khi phaikha, ta se bohok aram wngsu tei kisa. Ta khe swprak wana tei dom kaisa. Abo ang norokno Gongga, Gongga phunuknai, Gongga bwswk jora twi tor norok nai tongdi. Norok nukha hwnkhe norok chana se muchungjago, nai naidi Gongga bwswk torkha. Nai naidi ko bwswk torkha Gongga. O mayo, salamo thong thong bazaro phalwi kha hwnkhe bwswk mano omo norok sabai gela mar khali. Hwnkhe next vlog o haino hai norok bai tei waisa malai phinai. Hwnkhe tini ni vlog aswk nung sinai, jotono no hambai.